Staramy się jako dziennikarze nie wchodzić w czyjeś kompetencje, ale kiedy mamy wątpliwości, pytamy. Tak jest między innymi z pełniącym obowiązki dyrektora Szpitala Miejskiego Zbigniewem Grzywnowiczem, uważanym od 11 lat przez prezydenta miasta Zbigniewa Podrazę za genialnego menadżera i właściwego człowieka na właściwym miejscu. Ale wydaje się koniecznym zapytać pełniącego obowiązki dyrektora, dlaczego pozbył się tzw. koni pociągowych niezgodnie z podstawowymi zasadami biznesu, jakimi dla każdego szpitala są kardiologia i nefrologia, jak również okulistyka. Dlaczego wszystko, czego jako deficytowego chce się pozbyć, wraca do niego, jak zakład opieki długoterminowej czy ostatnio porodówka? Dlaczego chciał zrobić ze szpitala wielospecjalistycznego placówkę specjalizującą się wyłącznie w onkologii? Robił to tak nieudolnie, że zadłużył szpital, a pośrednio gminę na grubo ponad 100 milionów złotych, a jedynym osiągnięciem jest zmiana nazwy całości szpitala na budowany oddział szpitalny, to jest Zagłębiowskie Centrum Onkologii. Dlaczego nas dziennikarzy nie chcą widzieć w miejskim szpitalu, z którego jesteśmy wyrzucani? A proszę powiedzieć, jaką Państwo telewizję? Ja jestem z miejscowej TVDG. TVDG, tak? Tak. Pan dyrektor nie wyraził zgody na filmowanie. Ale obecnie możemy być. Wsadzimy kamerę. Obecności i bez filmowania. Tu kamera zostawię na Bez korytarzu. obecności Państwa i bez filmowania. Ale nie zaraz. Zaraz. Czyli mnie jako obywatela wyrzucacie z... Choć przecież to my jesteśmy oczami mieszkańców, którzy chcieliby wiedzieć, co się w naszej medycznej placówce dzieje. A dzieje się wiele niedobrego. Dzisiaj o włos a stanąłby oddział, którego PO dyrektora Zbigniew Grzywnowicz za bardzo nie chce, czego za bardzo zresztą nie ukrywa. Sprawa jest natomiast śmiertelnie poważna, bo chodzi o porodówkę i licytację, która obejmowała cały należący do niej sprzęt, który wrócił wraz z oddziałem po nieudanej próbie przekazania go firmie zewnętrznej, choć już jako własność Perinatologii Śląskiej. I w dniu dzisiejszym Zagłębiowskie Centrum Onkologii jako wierzyciel wykupywał sprzęt od dłużnika na wolnej licytacji, ryzykując jednocześnie, że ktoś może kupić i natychmiast zabrać ze szpitala na przykład łóżko porodowe. Ta skrajna nieodpowiedzialność, która objawiła się już w samym fakcie dopuszczenia do takiej licytacji, podważa kwalifikacje PO dyrektora i neguje zaufanie, którym od 11 lat Zbigniewa Grzywnowicza obdarza prezydent Podradza. Choć jak wynika z orzeczeń sądowych, absolutnie niezgodnie z obowiązującym prawem medycznym. A na koniec jednak coś optymistycznego dla przyszłych dąbrowskich matek. Ostatecznie wszyscy uczestniczący w licytacji odpuścili. I PO dyrektora. Choć pozbył się znacznej gotówki, zatrzymał sprzęt dla porodówki w naszym szpitalu. Możecie więc panie, choć może nie tak spokojnie jakbyście chciały, uszczęśliwić nasze miasto nowymi mieszkańcami.